Spéisiar ná ag antan insna cuairtí sin, so tá anachas orm an is irí ar antan couple focail around. Gurmíle magah agus bhil an Bergédal si is buchas a ghlacha leis an lasár Vera Catherine Seeley as a bheith I láthar an nocht agus an oscail si dhéanamh dúin. Stoilm bhfuil sé antábhachtach go bhfuil takeíocht ag an leibhéal is irde ar fáil don Gaeilge an seo in Ard Mhacha. Agus bhfuil den eile luath freisin sin Cara Toner tá an rúnaí ag an Ard Vera agus is seanachara I le Gael Linn mar go rastal Cara ar Coláiste Wathróirtí a fannim léanta. So an fá bhfuil Gael Linn páirteach sa scéim seo tá sé an siimplí. Tá Gael Linn ar bon ar watha leis teanga agus cultúr na Gaeilge a chorcan cín. Agus is bralinn é sinna dhéanamh ar fud na hÉireann ach sílim go bhfuil báig faoi lethagén leis an túisceart le chuige ola. Tá efig agin in Ard Mhacha le breis agus 3 scór bliain agus tá ansarm Padre go bhfuil eáil an seo anocht gur crán take le Gael Linn in imimeach na blianta sin. Agus cúiseáthas dúin gur duine agin féin, Raymond O'Kieran, scríb an leabhar glóite seo agus an alíonn álinn mar atá feice agah déanta ag Dara Valley. Bhfuilm rud eile ará agus sin bhfuil severas Gaeilge do chreidte sa leabhar seo. Caimara bhain sé gáir asam, dóna mé lán, bhain mé pleisiúr as, is ionta go deo an leabhar. Agus scríb é síos gohhain, Abert bháin, agus an Abert seo. Bhí riastra miltenach ferige agus fuinemh ar an léach óg le choirí na troda agus na seilge. An filiíocht tá sa caint sin is fiú é léamh a rís agus a rís eile agus tá na pictiúr agat chun tú thuairt tríd an scéal. Mar dearm, na partnéirí atá sa gnó seo, ní Gael Linn amháin ar rinne é Húmar I báirt le Ultach Trust agus tá muid anmhuiach ar fad de éan agus a daoine sin as an gcuidú fial a thug siad. Tá Wendy luaite hena féin is seód leabhar é seo nuair le éachan tú agus tá an mulla sin ag dul do Wendy Dunbar an dearmhór a rinne obair den sco. Agus duine eile a cuidí go mór ná Richard McGowan agus rinne Richard mion scaga agus Ciara ar an téacs dúin agus tá lorg a láimhe le feiceáil ingach focail agus ar gach leanach, so gur míle agat sa Richard. Bhfuilm just rá thar a gan ar fád, is dóim sa gur privilege, tá sé ráinte hena féin ag an chathaoirla go nocht gur ócáid starúin, but brahamse gur privilege a bheith I láthair ag seola leabhar atá chó speisialta agus atá agin inniu. Is fada an lá a tháinig mise leabhar có glóite, có snasta, có helíonta agus just mullen go háir na spéire agus gach duine ra bainteach leis. So gur maith.